Insignias parte 1. A ver el Colsi. No tengo. Me quito todos los comentarios. A ver, Lucas Castel. Primero. Leotero. El último comentario. Bueno, el de Tyson. ¿Cuál es? ¡A la máquina, chaval! Tengo 261 likes. ¡Hala! ¿Cómo que 4? ¿Cuánto tiene este? ¡Aui! Lo voy a publicar en mi canal. Listo, ya lo subí. ¡Adiós!